Wa Sara Byin Francis gawn Sudan mungdan hta byin nga ai myit n pyaw hpa shinggyim nau na tsin-yam hte seng nna, karum matum lam galaw nga ai ni hpe aja wa tsun shadum dinglun lai wa ai shiga, Wa Sara Byin Francis a laban shani na Angelus hta e alak mi hku nna mungkan ting simsa wa na matu akyu hpyi ya nga ai hte, grau na ya ten hta masha shada da karum matsan dum hkat ai lam n nga ai ndai mayak tsin-yam hpe grai sawng ai hku, hkrum sha nga ai Sudan mungdan hte Myanmar mungdan a matu akyu hpyi ya nga ai hte, ndai lusha gam ladaw hta anhte yawng a matu shamai shatsai la ai ten rai na hpe myit mada nga ai hpe e, The Holy See Press rung kawn na ndau shana ya lai wa ai. The Holy See Press Office gawn Vatican kaw Jubilee lamang ni hpe e galaw nga ai rai timung, Wa Sara Byin Francis a lusha gam ladaw laban mali a Angelus hpe March shata 30 ya laban shani ndau shana ya lai wa lam mung rai nga ai. Bai Wa Sara Byin gawn dai shani e hti ang ai Luka a kabu gara shiga hta tsun shadum da ai hte maren, kamsham ai kashu kasha ni anhte hpe e nnan bai shamai ya ai aten re ai zawn, sak hkrung hkawm sa na matu aja wa tsun shadum da lai wa ai. Ngai mung maren sha nye a hkum hte wenyi hta e dai zawn sha hkam sha nga ai hpe Wa Sara Byin kaw na tsun lai wa ai. Bai, Wa Sara Byin gawn ya na zawn, jam jau hkrum nga ai ni hpe e hkye maw ai lam hpe e galaw nga ai hta, shang lawm nga ai ni hpe myit karaw kata kaw nna grai chyeju dum ai lam tsun let, ngut nna n-gup ga hku, tinang a myit nyan hku, akyu hpyi ai hte tsawra matsan dum ai lam ni hku nna, anhte a makau grup yin na htingbu ni hpe e shamai shatsai ya ai lam hpe galaw ya ai lam ni rai nga ai hpe mung tsun lai wa ai. Anhte ni yawng gaw gawng kyang nga ai hte machyi makaw lam ni hpe e hkrum sha nga ai ni hkrai rai nga ai. Rai timung, yawng hta grau nna anhte hpe Madu Yesu jaw da lai wa sai hkye hkrang la ai lam hta, anhte ni yawng gaw kahpu kanau ni hkrai rai nga ai lam hpe mung tsun shadum lai wa ai. Bai Wa Sara Byin gawn, kamsham ai hpung masha ni hpe e majan a majaw matut jam jau hkrum sha nga ai sara ni hkan sa du karum ai hte, shi hte rau majan lawan simsa wa na matu akyu hpyi ai lam hta shang lawm na matu mung saw shaga lai wa ai. Alak mi hku nna majan tsin-yam hpe e hkrum sha nga ai Ukraine, Palestine, Israel, Lebanon, the Democratic Republic of Congo hte Myanmar mung ni hta lawan simsa wa na matu akyu hpyi ya nga ai lam tsun lai wa ai. Alak mi hku nna Myanmar mung na Mandalay kaw e 7.7 magnitude n-gun kaba hte nnan nawn kaba byin lai wa ai majaw, masha 1700 jan n-ga si hkrum mat ai matut nna, Htai mungdan kaw mung masha law law si hkrum nna mat taw nga ai masha ni mung, ndai mungdan lahkawng hta grai naw law nga ai hpe mung na chye lu nngai. Matut nna Wa Sara Byin gawn Sudan a lam hpe e grai myit tsang nga ai hpe mung tsun lai wa ai. Wa Sara Byin gawn mungdan kata shada da ja hkat taw nga ai manghkang ni hpe e lawan dik nem mat wa hkra, galaw na matu sai nga ai ningbaw ningla ni shang lawm na hpe e akroi anoi hpyi dajin lai wa ai hte, anhte shada da n bung ai lam ni hpe jahkring mi tawn da nna, anhte a lit ngu nna gwi gwi mang hkrum di let, kaja ai maga hku hkrum shaga jahkrung bawng ban ai hpawng hta shang lawm na hpe mung tsun lai wa ai. Ndai zawn re ai ladat hku hkawm sa yang she, Sudan na masha ni a mayak hkrum sha nga ai lam yawm mat ai hte, simsa ai hte atsawm rai bai, hkawm sa lu ai mungdan byin wa na re hpe tsun lai wa ai. Wa Sara Byin gawn kahtap nna Sudan hta byin nga ai majan hpe mara n nga ai mayak tsin-yam matut nna hpyi shawn nga ai lam re hpe myit dum shangun nga ai hpe tsun lai wa ai. Ndai zawn re ai tsin-yam mabyin hte seng nna, Wa Sara Byin gawn seng ai ningbaw ningla ni hpe tinang a kahpu kanau ni a shinglum hkru krat na lam hte matut nna hkam jan lu hkra myit tau galaw ya na matu, aja wa tsun shadum let matut nna ngang kang ai mahtai hpe lu la na matu shada jahkrung bawng ban ai lam ni hpe lawan dik ai hku na galaw lu na hpe myit mada nga ai lam mung tsun lai wa ai. Wa Sara Byin gawn mungkan ting na uhpu uhpawng ni hpe e masha shada da karum matsan dum ai lam n nga ai mayak lam hpe, hparan ai lam hpe e grau grau nna atsam dat n-gun dat rai galaw sa wa lu na matu, aja wa tsun shadum lai wa ai mung rai nga ai. Dai Wa Sara Byin gawn Tajikistan hte Kyrgyzstan mung jarit masat ai lam hpe masan sa ai hku jahkrung bawng ban la lu ai majaw, Karai Kasang hpe chyeju dum ai hte e, ndai mabyin gaw anhte a matu kaja ai dawdan lam rai nga ai hpe tsun lai wa ai. Matut nna ndai zawn sha hkawm sa na matu mungdan lahkawng hpe e n-gun jaw tsun lai wa ai mung rai nga ai. Hpang jahtum hku na Wa Sara Byin gaw dai shi na laban mungga hpe matsan dum lama ai nu Maria e, shinggyim dinghku nta masha ni hpe ngwipyaw simsa nga lu na matu, hpyi htinglu htinglai ya rit, ngu nna akyu hpyi let shangut lai wa ai lam, Vatican shiga dap kaw na shana da nga ai.